Helo a croeso I sesiwn Darllen y Byd, lle fyddwn ni'n trafod llyfrau neu lenyddiaeth rhyngwladol I blant a phobl ifanc yn Gymraeg. Yn enw fi ydy Elin Haf Griffith Jones a dwi a'n nghydweithiwr Carrie Lake yn rhan o dîm Mercator, cyfnewid fel ein Cymru, llenyddiaeth ar draws ffinia ym Prifysgol Cymru, y Drindod Dewi Sant. Diolch yn fawr iawn i'r Steddfod Amgen am y cyfle I ddod â'r sesiwn yma I chi. Yn ddiweddar, da ni wedi bod yn gweithio efo'r Cyngor Llyfrau ar brosiect o'r enw Rhyngwladoli profiadau darllen I blant a phobl ifanc yn Gymraeg, o dan nawdd rhaglen prosiectau Ewrop Cyngor Prydeinig Cymru. A mi fyddwn ni'n cyhoeddi adroddiad a chanllaw ymarferol cyn bo hir, a bwriad y gwaith ydy trio dod o hyd I ffyrdd I gynyddu nifer y llyfrau yn Gymraeg sy'n ar gael i'r grwpiau oedran yna, llyfrau sydd wedi cyfieithu neu haddasu o ieithoedd heblaw Saesneg. A mi ydyn ni'n gwybod bod yna orddibyniaeth ar addasiadau a cyfieithiadau o'r Saesneg yn Gymraeg, ac yn amlwg, da ni eisiau gweld sgrifennu gwreiddiol yn Gymraeg, ond be am y trydydd categori yna, sef y cyfieithiadau neu'r addasiadau o ieithoedd heblaw Saesneg, lle mae'r rheini yn Gymraeg, achos mae'r rheini mor gyfarwydd mewn ieithoedd eraill. Felly, yn bwriad ni heddiw, ydy dod â chydig o awgrymiadau ymarferol at y bwrdd, a gefon ni drafod mae yna banel o 4 ban byd, a mi roddon ni dasg iddyn nhw I ddewis chydig o lyfrau o ieithoedd eraill yr hoffan nhw I gweld yn cael eu cyhoeddi yn Gymraeg. Felly, mae'n bleser gen I gyflwyno'r panel yma I chi. Ond yn gyntaf Elin, mae'n drwg gen I dorri ar draws chi fyna. Gan fod hon yn sesiwn sydd yn rhan o Eisteddfod Amgen, mae'n addas iawn mod i'n eich llongyfarchu a dwy arall ar y panel heddiw ar gael eich urddoi'r orsedd eleni. Felly llongyfarchiadau mawr I Helga'r Kraws a Bygotio Olaizola ac I Elin Haf Griffith Jones. Rwy'n edrych mlaen at Eisteddfod Ceredigion Tregaron 2021. A phan fyddwch chi gyd yn siarad heddiw, mi fyddai'n cyfio tu ôl I gloriau'r llyfrau, rhag ofyn I chi feddwl bod fi wedi diflannu rhywle. O, diolch yn fawr iawn, Carrie. Ia wir llongyfarchiadau Helgad. Herzlichen Glückwunsch a Bygotio, sorionac. Felly, yn panel ni heddiw ydy Helgad Kraws, Prifwythredwr Cyngor Llyfrau Cymru, ac Helgad wedi dewis llyfrau yn Almaeneg. Walter Brooks, rheolwr addysg Cyngor Prydeinig Cymru, sydd wedi dewis llyfrau Sbaeneg o dde America. Mohini Gupta, sydd yn gyfieithydd ac yn awdur ac yn ymchwilio I faes llenyddiaeth, wedi dewis llyfrau o India. Marta Listewnig yn darlithydd ac yn gyfieithydd llenyddol o'r Gymraeg i'r Pwyleg. Valérian Leblanc sy'n ddylunydd a nawr hefyd yn awdur llyfrau blant, a Bygotio Olaizola, athrawes, cynghorydd, cyfieithydd ac ymgyrchydd o Wlad y Basg. Felly, Helgad, gai gychwyn hefo ti, pa lyfrau wyt ti wedi penderfynu tynnu'n sylw ni atyn nhw o'r Almaeneg? Diolch, Elin, yn fawr iawn. Mae'n bleser I fod yma, ac mae rhaid I fi ddweud, oedd yn anodd iawn I dewis llyfrau, ac yn arbennig achos y rôl fel Prifysgol y Cyngor Llyfrau. So, os mae y gweisg eisiau osgoi unrhyw beth dwi'n siarad amdano heddi, croeso iddyn nhw wneud. Okay? Ond dwi wedi edrych at llyfrau, felly y math o llyfrau yn fwy felly na llyfr eu hunan sy'n gwneud gwahaniaeth neu sy'n wedi gwneud gwahaniaeth I ni pan o'n i'n blentyn, neu sy'n clasuron neu ble mae fformat yn addas iawn. Ac of gwrs, Almaenus ydw I, ond un o hoff awduron sydd wedi gweithio drwy'r Almaeneg yw'r Christine Nöstling o Awstria. Mae hi'n dod yn wreiddiol. Ac un o clasuron hi yw'r teitl yma'r Wir Preis auf den Gurkenkönig.
Ac pan o'n i'n meddwl, sut yn y byd dwi'n cyfieithu hwn? Wel, mae'n am Cucumber King yw'r gair Saesneg. Dwi hyd yn oed ddim yn gwybod sut i dweud hwn yn y Gymraeg. Ond mae'n llyfr diddorol iawn wedi ysgrifennu yn y 70au ac yn croesi yr bont o'r ffantasi a'r bywyd teuluoedd aferol. A mae'n just am rhyw cymeriad bach fel chi'n gwirth sy'n herio ac yn terroreisio'r holl teulu ac sut mae dynamig yn y teulu yn newid achos hwn. Ond mae fformat y llyfr hwn yn ddiddorol achos os ydych chi'n edrych ar lefel y iaith ac yr ansawdd yr iaith, felly ydych chi'n siomi. Achos mae wedi cael ei ysgrifennu yn y llais y plentyn. Ond mae hwn yn gwneud yn addas iawn i'r plant i fwynhau. So mae'n enghraifft o felly llyfr sydd ddim yn cael ei mwynhau gan yr rhieni, ond mae plant yn hoff iawn i'r llyfr hwn. Ac mae'n just un o glasuron yn y iaith Almaeneg, a mae holl llyfrau gan Christine Nestling, a mae yna llwyth o llyfrau i ddewis yn arbennig o dda. A dwi'n just cofio darllen a chwerthin am y hiwmor schräg, dyn ni'n dweud, yn Almaeneg, sydd just dipyn bach yn odd a weird, ond sy'n apelgar yn cyfan gwbl fel y cymeriad gwirth yma. Nawr, yr un nesaf yn un o'r glasuron y byd, Ronya a Roiba Tochta gan Astrid Lindgren. Mae rhaid i fi ddweud, pan o'n i'n tyfu lan yn yr Almaen, mae Astrid Lindgren wedi bod overwhelmingly bwysig yn fy bywyd i. Dwi wedi darllen bob llyfr mae hi wedi ysgrifennu, a dwi wir wedi mwynhau bob un mae hi wedi ysgrifennu anhygoel. Dwi'n meddwl mae hwn yn am ferch ifanc sydd ddim yn dilyn y patrwmau aferol o fod yn ferch, sy'n gwneud y pethau mae hi'n moyn gwneud sy'n cryf ac sy'n clefer ac i fi, fel tyfu lan, fel ferch hoiw. Oedd hwn yn cymeriad pwysig i fi, dilyn a gweld, na, chi ddim angen bod yn stereotypically benwaith, a dyna pam, ond of gwrs mae Astrid Lindgren, mae hi yn mor bwysig. A beth oedd yn diddorol, pan o'n i'n darllen y llyfr hwn, dwi ddim wedi gwerthfawrogi bod yn addasiad o Swedeg. I fi, nes i meddwl pan o'n i'n plentyn, mae Astrid Lindgren yn Almaenus, ia? So dyna'r eto mae'n danlinellu'r pwysigrwydd o'r pwysyn addasu, sut mae iaith yn cael ei addasu, a sut mae cefndir genedlaethol o'r bob wlad yn cael ei cymryd rhan. Nawr, yr ola yn fwy yn cyfres, ac dwi'n ymddangos y Pixie Bwysio. A dwi'n meddwl, mae hwn eto yn, achos dwi'n nawr yn gweithio yn y maes cyhoeddi, mae'n fwy am y fformat o math o llyfrau. Mae'n rhai llyfrau yma gyda fi. Maen nhw'n fach iawn, sgwar fach, mae'n edrych fwy fel brochures bach. A dyna'r un o'r Pixie Bwysio hwnnw, oedd hwnio'r peth dwi'n cofio cyntaf allan. Dyna oedd y peth cyntaf mam wedi rhoi, ac ges i peiliau o'r llyfrau mam. Mae yna dros 100 siŵr o fod ar gael. A achos maen nhw mor fach ac fyr, mae'n gyflwyniad arbennig o dda. A beth sydd wedi digwydd yn yr Almaen, mae lot o gweisg Almaeneg yn addasu lawer, torri straeon mawr i roi nhw yn y fformat hwn. A mae hwn yn fformat reit addas, mae'n rhad, so fforddadwy iawn i unrhyw un, ac mae plant yn licio fe achos mae maint yn fach. Ac wrth gwrs mae'n cyfle hefyd i'r gweisg i ail ddefnyddio deunyddiau sy'n bodol ein barod. So mae'n tigo sawl bocs, o'r ochr cyhoeddi, ochr darllenwyr, a dwi'n meddwl mae'n just, dwi ddim wedi gweld hwn yn unrhyw iaith arall, dyna pam dwi wedi tynnu fe lan fel syniad o math o cyfrystel y cael ei cyhoeddi yng Nghymru, yn arbennig os ni'n meddwl hefyd am disgwyr. So dyna dewis fi. Ac
llyfrau cloria meddal ydy'r rhai o'r angen, ia? Ia. Ysgafn iawn, hawdd i'w cario o le i le. Ia. A chymod peilia, mae plant yn licio gwneud peilia bach. Chi'n gallu cael, a dwi'n cofio sortio rein gan y llwyau neu yn alphabetig. Mae'n bron yn mynd yn rhywbeth i chwarae gyda yn fwy na jyst dim ond dallen. So mae'n eitha diddorol, dwi'n meddwl, fel ffordd yma. Diolch yn fawr iawn, Helgad. Diolch. Ga i droi at y ti rwan, Walter, wyt ti yn dod yn wreiddiol o The American, dwyt wedi dyfagu siarad Sbaeneg yn bennaf yn fyna, ond wrth gwrs erbyn hyn yn siarad Saesneg ac wrth gwrs yn siarad Cymraeg. A mae gen ti blant dy hun hefyd yn byw yng Nghaerdydd a dy partner hefyd Geraldine yn siarad yr un cyfuniad ieithoedd a ti. Pa ddewisiadau wyt ti wedi dod at y bwrdd heddiw? Wel, fel dwedodd Helgad, mae wedi bod yn dasg anodd, di hwnt, dwi wedi gwir, ond yn dasg bleserus hefyd. Ac mae wedi gorfodi i feddwl am pa fath o lyfrau ni darllen pan o'n i'n blentyn, ond hefyd myfyrio am y math o lyfrau dwi'n darllen hefo fy mhlant i, a maen nhw mor freintiedig, achos mae popeth ar gael erbyn hyn, trwy Amazon, trwy Kindle, trwy mynd i'r siop llyfrau Cymraeg leol, a doedd hynny ddim ar gael pan o'n i'n blentyn. Felly, o gofio, o'n i'n ddarllen lot o glasuron, mytholeg Groegaidd, Rhufeinig ac yn y blaen. Wedyn lot fawr o addasiadau a chyfeithiadau o nofelau poblogaidd, megis nofelau gan Jules Verne, Emilio Salgari o'r Eidal, ac wedyn pethau gan Charles Dickens a pethau felly. Felly lot o bethau oedd yn dda ac o'n i'n mwynhau darllen yn ogystal â llyfrau hanes i blant ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl bod gan fy plant ystod ehangach o lyfrau i'w dewis. Felly dwi'n falch drostyn nhw. Un beth arall o'n i'n mwynhau'n fawr iawn i darllen oedd beth ellir ei galw yn comics neu nofelau graffig. A dwi ddim yn sôn am Batman a Superman a'r Marvel Comics. Dwi ddim yn hoff iawn ohonyn nhw o gwbl, dweud y gwir. Ond mwy yn y traddodiad Ewropeaidd Eidalaidd Ffrenig o'r band dessinier ac yn y blaen. Felly, o'n i'n darllen lot o rheina, a dyna pam dwi wedi dewis y llyfr cyntaf, sef Diez Años con Mafalda, 10 mlynedd hefo Mafalda, gan Kino. Wel, ble allai i ddechrau. Awdur o'r Ariannin ydy Kino, Joaquin Salvador Lavado Tejón ydy enw llawn, a mae wedi sgwennu'n Sbaeneg nôl yn y 60au a'r 70au comig ma am ferch o'r enw Mafalda, merch gyffredin di hwnt sy'n cael ei geni a'i magu ym Buenos Aires, ac eto mae hi'n wahanol i blant eraill, bod hi'n hoff iawn o gymdeithasu efo'i chyfeillion, ac mae'n hoffi gwylio'r teledu a chwarae cowboys ac Indians ac yn y blaen. Eto mae hi'n gallu myfyrio am broblemau'r byd, a mae hi a diddordeb mawr mewn gwleidyddiaeth, hawliau dynol, yr amgylchfyd ac yn y blaen. Felly, yn gyfoes iawn bod y comig o ganol, wel, o'r ganrif ddiwetha, dweud y gwir. Felly, o'n i gwir yn mwynhau darllen Mafalda. Mae fy mhlant i wrthi i darllen hi ac mae'n cael lot o bleser. Hefyd, mae'n gweithio fel, pan ti'n mynd â dy blant i wylio ffilm animeiddio y dyddiau yma, lle mae'r cwmnïau mawr yma yn trio plesio'r plant yn ogystal â'r rhieni efo'r hiwmor ac yn y blaen. Wel, mae Mafalda yn gallu gweithio yn yr un ffordd, achos mae'n beirniadu byd yr oedolion trwy lygaid plentyn, a mae'n mor effeithiol yn yr ochr yna. Felly mae'n gallu gweithio ar wahanol lefelau. Felly Mafalda, caru Mafalda wrth gwrs. Yr ail ddewis ydy, dwi wedi dewis llyfr penodol gan yr awdur yma, ond mae hi wedi sgwennu toreth o lyfrau a Maria Elena Walsh ydy henw hi, fel ydych chi'n gallu gweld, mae chyfenw yn Wyddelig. Roedd hi'n ferch i ddyn oedd i rieni wedi mudo o Loegr, ond teulu o cefndir Gwyddelig.
wedi mudo i weithio yn adeiladu'r rheilffyrdd yn yr Ariannin. A felly oedd y Saesneg yn rhan o'i hetifeddiaeth hi. Ac yn ddiddorol tu hwnt, oedd mae'n debyg bod ei thad yn canu hwiangerddi Saesneg iddi hi, fel Baba Black Sheep a felly. Ac mae rhan o'i hiwmor yn ymwneud â'r nonsens, ydych chi'n gallu ffeindio yn y math yna o lenyddiaeth. Roedd hi'n berson amryddawn a thalentog iawn, roedd hi'n cantores yn ogystal ag awdur, ac yn gynhyrchu gwaith ar gyfer oedolion yn ogystal â phlant. Felly, ac un peth diddorol wnaeth hi oedd cyfansoddi caneuon ar gyfer y plant, ond hefo cerddoriaeth go iawn, yn trin plant fel pobl sy'n gallu meddwl a mwynhau celf yn hytrach na dyfeisio caneuon plentynnau twp. Hefyd, oedd hi'n defnyddio lot o gerddoriaeth gynhenid o dde America mwyn ffurfio i chaneuon hi. Mae apel y caneuon yma yn mynd tu hwnt i ffiniau'r Ariannin. Maen nhw'n poblogaidd iawn ar draws De America ac yn Sbaen hefyd. Yn ogystal, wnaeth hi gyhoeddi lot o lyfrau, a un ohonyn nhw dwi wedi dewis, sef Darllen y Byd. Llyfr dwi'n darllen efo fy mhlant ar hyn o bryd yn ddiddorol iawn. Mae'r stori yn ddechrau, mae yna hogan yn dod nôl i'w chartre ac yn sydyn mae hi'n ffindio eliffant wrth y drws. Felly mae'r elf yna o nonsens yn treiddio drwy'r llyfr reit o'r dechrau, ac wedyn ti'n gallu gweld y gwahanol problemau sy'n codi. Ac wedyn mae'r nofel yn llawn hiwmor a pethau sy'n agos iawn at dy galon di. Cari Maria Elena Walsh hefyd, mae hi'n ffantastig. Y dewis ola, mae'n mynd yn ôl at y ffaith ro'n i'n darllen lot o gyfieithiadau ac addasiadau, ond dwi wedi penderfynu peidio a dewis awdur o'n sgwennu yn Saesneg, ac yn hytrach dwi wedi dewis cyfres o lyfrau gan Philip Ebli, o'n sgwennu yn Ffrangeg, o'n awdur o Wlad Belg yn wreiddiol, ac o'n i'n hoff iawn o'r gyfres gorchfygwyr yr amhosib, sef storïau gan drio hogiau ifanc yn eu harddegau oedd yn gwneud lot o bethau, weithiau mynd yn ôl, camu nôl mewn hanes, a mynd yn ôl i'r oes o'r chwyldro Ffrenig, neu weithiau camu mewn i'r dyfodol ac cael trafodaethau efo pobl o planedau eraill. Felly mae yna fach o ffuglen wyddoniaeth hefyd. Dwi'n yn siŵr o a fydde pobl yr oes gyfoes yn gallu uniaethu nhw, achos maen nhw'n pobl ifanc sydd ddim yn defnyddio iPhones nac yn textio nac yn defnyddio cyfrifiaduron. Ond mi nes I ddarllen rhai o'r cyfrolau yma yn ddiweddar fy hunan a ffeindio bod yr antur yna dal yn bwysig ac yn ddiddorol. Dwi wedi trio darllen llyfrau Emilio Salgari a dwi wedi teimlo nad oedden nhw'n addas o gwbl i'r oes bresennol, ond nid felly hefo Philip Ebli. Felly dyma'r 3 dewis, anodd tu hwnt, ond bleserus iawn hefyd. Diolch yn fawr I ti, Elin. Diolch yn fawr iawn, Walter. Mae'r dewisiadau yna yn wych, wrth gwrs dwi'n caru Mafalda, ynde? A dwi'n gweld Begotw yn gwenu hefyd yr un ffordd. Un o fy hoff bethau Mafalda, dwi'n dilyn Mafalda ar Twitter hefyd, un o fy hoff bethau gen Mafalda yw ffordd mae hi'n gweld y byd, ynde? Ac un o'r pethau mae hi'n deud bob tro am y byd yw mae'r byd yn grwn. Felly pam bod ni yn De America bob tro ar y gwaelod? Pam na chawn ni fod ar y top? A mae'n deud y cyfan yn dydi ynglyn â pa mor braff a pa mor glyfar yw Mafalda. A chyfoes hefyd. Ynte. A diolch am y dewisiadau eraill. Llawer llai cyfarwydd I fi, ond yn sicr byddai'n mynd ar ôl rheina. Gai droi nawr at Mohini, a croeso arbennig I ti Mohini at y bwrdd. A pa lyfrau wyt ti wedi dod I ni heddiw? Diolch Elin. Siwmai bawb, mae'n fraint I mi gael bod ar y panel heddiw gyda chi I gyd. Mae'n oed clywed bawb.
Nes I ddim meddwl pan ddes I Gymru 2 blynedd yn ôl a chlywed am yr Eisteddfod am y tro cyntaf, nes I erioed feddwl y bydden i'n siarad yn yr oel. Diolch yn fawr i'r Eisteddfod ac I Ellen am y gwahoddiad. Fel I Ellen dweud, fy enw yw Mohini Gupta. Dwi'n gweithio yn y byd llenyddol yn India, yn cyfieithu ac yn ysgrifennu, a hefyd yn cymryd rhan mewn gwyliau llenyddol fel Jaipur Literature Festival, Mountain Echoes Bhutan, a Translating Poetry Symposium in Llundain. Bues yn byw yn Aberystwyth am 3 mis yn 2017 fel cymrawd Charles Wallace India Trust, a cwympo mewn cariad gyda Aber, Cymru, yr iaith Gymraeg, Llenyddiaeth a Barddoniaeth. Ers hynny nôl yn Delhi Newydd, dwi wedi mwynhau cyflwyno'r gynghanedd I lawer o bobl a feirdd yma. Felly, pa lyfrau dwi wedi dewis ar gyfer heddiw? Wel, mi wnes I feddwl pa lyfrau fyddai'n gweithio'n dda yn Gymraeg, tra roeddwn I yng Nghymru mi weles I lawer o bethau debyg rhwng Cymru ac India o ran hanes, diwylliant. Dwi ddim yn rhugl yn Gymraeg, ond dwi'n trio gwneud fy ngorau glas. Pan oeddwn yng Nghymru, dysgais I am y Mabinogi. Mae chwedlau a'r traddodiad llafar yn bwysig I ni yn India hefyd. Dyma un o'r bethau sydd gennym ni yn gyffredin. Felly dyna pam dwi wedi dewis y llyfrau hyn. Yn gyntaf, Panchatantra. 1 munud. Dyma gasgliad o chwedlau am anifeiliad a ysgrifennoedd mewn Sanskrit yn yr ail neu'r 10th ganrif cyn Crist ac mae'r traddodiad llafar yn hyn eto. Does neb yn gwybod pwy oedd yr awdur, ond mae bosib mai Vishnu Sharma. Mae'r Panchatantra wedi I cyfieithu I lawer iawn o ieithioedd India ac I dros 50 o ieithioedd y byd fel Aesop's Fables. Daeth y fersiwn gyntaf I Ewrop yn yr 11th ganrif ar 10. Anifeiliad yw'r cymeriadau yn y chwedlau. Mae 4 cainc i'r Mabinogi, ond 5 gan y Panchatantra. Pancha neu Panch yw 5 mewn Hindi, ac mae 5 a Pancha yn rhannu ar ungwraedd Indo-Europeaidd. Mae gan bob canc brif stori ac yna straeon eraill o fewn y stori yn agor fel Russian Doll, ac yn o'r straeon mwyaf enwog yw Monkey a'r Crocodile. Mae'r straeon yn rhan o'n diwylliant ni, ac mae llawer o'r themau a'r naratif yn perthyn i'r byd I gyd. Mae'n siŵr mai ar gyfer oedran 8 I 12 bydden nhw orau, ond gall bob oedran fwynhau straeon fel hyn. Be am dy ail ddewis, Mohini? Diolch. Diolch, Ellen. Mae'r ail ddewis yn straeon Llen Gwerin o ardal Cwmau, ger Himalayas. Gawson nhw ei gasglu yn 1975 gan Ivan Minaev o Rwsia. Roedd yn ysgolhaig Sanskrit a Pali, a daeth I India bron fel sbiwr I weld sut fydde pobl India yn ymateb os bydde Russia yn cymryd drosodd ein gwlad ni. Yn y broses, dechreuodd ei gasglu Llen Gwerin o iaith Gomawni a'i cyfieithu nhw I Rwsieg. Gawson nhw ei cyfieithu I nifer o ieithoedd eraill Ewrop ac wedyn yn 2014 daeth y straeon yn ôl I India mewn cyfieithiad. Mae'r cymeriadau a'r straeon yn llawn bywyd creulon a'r caredig. A wedyn, gen ti drydydd dewis I ni? Iawn, mae'r trydydd dewis gan awdur o Rajasthan, sef Vijayan Ditha, un o brif leisiau llenyddol India. Ei teitl Bata di Pulwari, neu Gardd Chwedlau. Cafodd un o'r chwedlau ei throi yn ffilm paheli gyda un o brif ser ffilm India, sef Shah Rukh Khan, hefyd fy hoff un. Aeth y ffilm i'r Oscars fel nomination yn 2005. Dydy Rajasthan ddim yn iaith swyddogol yn India, felly roedd hyn yn dipyn o gamp.
Mae'r straeon yn flaengar iawn ac o flaen ei hamser ac yn addas I bob oes. I gloi, rydyn ni wedi teithio ar draws India y Gogledd a'r Gorllewin ac mae'r dewis olaf gen I o'r ddwyrain. Casgliad o gerddi ddwlu gan y bardd Wingoli gorau, sef Sukumar Rai, ac enw llyfr yw Abul Tabul. Mae mewn pennill nonsens. Mae Abul Tabul wedi I gyfieithu I Saesneg fel Wordy Gurdy Boom gan Shampurna Chatterjee, sydd wedi gweithio gydag Eric Salisbury a Meredydd Hopwood ac eraill yng Nghymru. Mae cyfieithu gerddi dwlu yn her, ond mae gymaint o feirdd yng Nghymru a barddoniaeth yn bwysig ac yn boblogaidd. A hefyd mae Abul Tabul yn swnio fel Gymraeg, felly roeddwn i'n meddwl byddai'n ddewis da. Byddai hi'n yn gweithio orau I grwpiau rhwng 8 a 12. Felly dyna oedd fy syniadau, gobeithio eich bod wedi mwynhau clywed amdanynt. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Mohini, a yndi, mae Abul Tabul yn swnio fel Cymraeg yn dydi. A gan I edrych ymlaen I weld a fydd un o'r beirdd yn cymryd yr her I gyfieithu hynny. Na I droi rwan at Valerian Le Blant. Valerian, wyt ti yn awdur llyfrau plant ac yn dylunio llyfrau I blant ers amser maith rwan. Be ydy'r dewisiadau wyt ti wedi dod ato ni heddiw? Felly, dwi wedi dewis Le Silence de Malka. Mae'r llyfr yma, oedd gyda fi fel pan roedd fi yn fy arddegau, a roedd fi ddim yn gwybod bod e'n addasiad o Sbaeneg. Ond mae debyg I be Werther wedi dweud bod mae'r graphic novels o Ewrop yn rili gwahanol I comics. A dwi'n credu mae'r teip o fformat na yn rili da I bobl sy'n offi darllen, ond hefyd bobl sy'n falle dim yn hyderus iawn gyda llawer o testyn. Mae hwn yn stori am teulu I ddeweg, rhywle yn dwyrain Ewrop. A maen nhw'n dioddef pogroms a maen nhw'n penderfynu mynd I fyw yn yr Ariannin. Felly, fel chi'n gweld, does dim llawer o testyn, mae'r lluniau yn bendigedig. A wedyn mae rhyw fath o antur gyda chwedl y golem sy'n yn y Beibl. Mae'n stori pert iawn a gyda prif cymeriadau fenywod hefyd sy'n dda. Felly, dyna'r fath o'r lyfr byddai'n dda, dwi'n meddwl, gweld ei cyfieithu yn Gymraeg o ran codi hyder I ddallen I bobl ifanc o cefndir gwahanol a sy'n falle dim eisiau llyfr go iawn gyda llawer o ysgrifen. A mae'r traddodiad o ddarllen llyfrau graffig yn gry iawn yn Ffrangeg yn enwedig hefyd, yn dydi? A meddwl am Angoulême fel prifddinas nofela graffig y byd. A mae'n ddiddorol bod ti wedi dewis llyfr fel yna. Wedyn, dwi wedi dewis Okusai et le cadeau de la mer. Oedd hwn yn llyfr, I blant neu llyfr lluniau sydd wedi cael ei rhyddhau ar gyfer arddangosfa mawr yn, sa'n cofio ble oedd ond esi yn Paris sawl mlynedd yn ôl. A felly mae'r llyfr yna wedi cael ei creu yn arbennig I fynd gyda'r arddangosfa. A mae'r mae'n llyfr eitha tawel, does dim llawer o testyn. Mae'r lluniau yn cymryd yr rhan fwyaf o'r... Felly mae jyst fel falle un gair neu un brawddeg a llun
mawr, wel sy'n... A mae... Dwi wedi sylwi fel... Dwi'n mam o 3 o blant, a dwi wedi sylwi llawer o addasiad Cymraeg yn dod o'r Saesneg, a maen nhw'n... Rhan fwyaf, maen nhw'n bach yn rhy cyffroes, maen llawer o bethau'n digwydd, a mae antur, a mae'n dda cael llyfrau fel yna, ond hefyd weithiau mae'n dda cael llyfr dawel sydd ddim yn drist, oherwydd mae'r llawer o lyfrau dawel yn Gymru, dwi'n gweld am falle galar neu colli anifail anwes, ond mae'n gallu bod hefyd llyfrau dawel am stori fel hyn. Felly, dwi wedi dewis hefyd llyfr rili dawel, avant-après. Yn y llyfr yma, does dim iaith o gwbl, dim ond lluniau yw ond mewn ffordd yma wedi cael ei ysgrifennu, dydy'r lluniau ddim yn dod allan o'n unman. A, wel, os chi'n treulio darllen llyfr fel yna gyda plentyn, bydd llawer o iaith yn dod, bydd y plentyn eisiau trafod beth sy'n digwydd, a felly mae'n... Wel, dwi'n meddwl bydde'n dda i ymddiori mewn pethau fel yna. Fel fan hyn, chi'n gweld avant, mae brics, a wedyn après, maen nhw wedi adeiladu. Felly, llawer o... A pensiliau newydd, a pensiliau sydd wedi gweithio'n galed. Mae'r llyfr eitha trwchus gyda pethau fel yna. Dwi'n off iawn o lyfrau sy'n... Wel, llyfrau i blant sy'n mynd i codi cwestiynau a wneud pobl interactio. Mae'r llyfr yna yn enwedig yn llyfr lle mae'r darlun yn gwthio y sgwrs sy'n digwydd rhwng y person sy'n darllen y llyfr efo'r plentyn, neu 2 blentyn yn darllen y llyfr efo'i gilydd. Dwi'n meddwl bod nhw'n syniadau gwych, a dim yn syndod o gael llyfrau cryf gweledol i ddod gan ddylunydd fel ti, Valerian. Diolch yn fawr iawn am rheina. Gai droi rwan at y ti, Marta. Fel oedd ni'n deud, wyt ti'n gyfieithu Ydyn ni'n colli Elin? Ie. O, iawn. Ni'n meddwl mai dim ond fi oedd wedi hewi. Na, dwi'n golli Elin hefyd. Wedi golli Elin hefyd. Marta, Marta. Valerian a Elin. Dim yn symud, dwi'n meddwl. Marta, a byddech chi bodlon dechrau cyflwyniad chi? Ie, wrth gwrs, sori. Iawn, felly diolch yn fawr am gwahodd fi i gymryd rhan yn y panel. Felly, mae amser yn fyr ac fel y dwedodd pobl o flaen fi, mae'n anodd iawn dewis cwpl o bethau o lenyddiaeth gyfoeth fel y llenyddiaeth Pwyleg. Ond wedi dewis sawl lyfr oeddwn i'n mwynhau'n fawr iawn pan oeddwn i'n blentyn, ond hefyd llyfrau dwi eisoes wedi ceisio cyfieithu i Gymraeg. Tipyn fel ymarfer iaith yn fwy na unrhyw beth arall. Felly, peth cyntaf dwi eisiau siarad amdano yw nofel hon, o'r deitl Śliczna Tamid gan Ewa Nowacka. Dyma nofel hanesyddol ar gyfer pobl yn eu harddegau sy'n digwydd yn yr aifft hynafol. Felly mae nofelau hanesyddol yn genre boblogaeth iawn yn Wlad Pwyl. Ac nid o'r eiddrwydd maen nhw'n siarad am hanes Wlad Pwyl, hefyd am hanes cyffredin fel pethasau. Ac mae Tamid yn enghraifft da o hynny. Felly Tamid yw enw'r
ferch y prif gymeriad, mae stori personol o pethau, stori ferch pedair ar y deg, sy'n mynd drwy anturiaethau, drwy trafferth a dysgu rhywbeth am fywyd ac tyfu fyny wrth gwrs. Ond hefyd mae yna gefndir hanesyddol ddiddorol iawn i'r nofel yma, achos mae sôn am cyfnod yn y hanes yr aifft llenafol pan oedd fenyw yn frenin i'w wlad. Hynny yw y brenhines Hatshepsut. Ac beth sydd arbennig ar y llyfr yw bod yr awdures yn fanwl iawn wrth cyflwyno'r cyfnod hanesyddol. Mae hi'n difynnu lot o lenyddiaeth yr aifft llenafol a cheisio dangos sut oedd pobl yn byw. Felly mae'n werth enfawr yn y llyfr i ddysgu am yr hanes. Ond hefyd mae iaith yn diddorol iawn, yn gyfoethog iawn. Ac pan oedd ni'n cyfieithu y llyfr i Gymraeg, sawl benod nes i cyfieithu, roedd hyn yn her, ond hefyd rhywbeth diddorol iawn i gweld sut i lenwi'r bylchau sydd yn geirfa yn y Gymraeg, achos mae lot o dermau hanesyddol, lot o enwau sy'n anodd iawn i gyflwyno yn Gymraeg. Felly dwi'n credu byddai cyfieithu rhywbeth fel yna yn werth i wneud mwyn ehangu'r ffiniau'r iaith fel bydasau. Ac mynd ymlaen i rhywbeth symlach falle, ac i blant yn hytrach na pobl ifanc. Dwi eisiau dangos casgliadau o gerddi gan dau awdur enwog iawn yng Ngwlad Pwyl, sef Ian Brzechfa a Julian Tuwim. Ac dwi'n credu does dim plentyn neu oedolyn yn Gwlad Pwyl na fyddai'n gwybod o leia un gerdd o'r rheina ar ei gof. Yn bersonol, dwi'n fam rwan i fabi bach, ac dwi'n tueddu adrodd y cerddi pob dydd i'r bychan. Ac dwi wedi... Roedd hi'n tipyn o surprise i ni i ddarganfod faint o'r gerddi dwi'n cofio. Dwi'n gallu adrodd ac dwi'n credu tua 100% o'r cerddi yma. Dwi jyst cofio o fy mhentynnol, achos mae'n mor dda, mae'n mor swynol a llithnig. Ac wedyn jyst cofio nhw, achos mae'n mor dda. A hefyd, beth oedd yn wneud y cerddi yma yn arbennig i mi, hefyd oedd lluniau hyfryd gan y dyn hwn, Ian Martin Shanter, artist enwog, gyda'r stei unigryw iawn, felly roedd y llyfrau gyda lot o luniau ac roedd hefyd yn gwneud nhw'n arbennig iawn. I mi dyna chwiad yn hynod, enghraifft, garchgau difatrg yn y bwyleg. Ac mae gen i un gerdd wedi cyfieithu i Gymraeg, ond dwi'n gwybod a fydd digon amser i'w adrodd, felly gawn ni weld falle. Ond byddai'n gorffen gyda chyflwyno y trydedd llyfr, sef nofel o'r enw Academia Pana Clegsa, nofel gan un o'r awduron gerddi, gan Ian Brzechfa, a gafodd ei cyhoeddi ar y tro cyntaf yn 1946. Ac mae'r nofel hon yn cael ei galw yn Harry Potter Pwyleg weithiau, achos mae'n sôn am ysgol hudol. Am ysgol hudol sy'n cael ei chredig gan dyn anarferol iawn, dyn rhyfeddol o'r enw Banclex, neu Mr Blot yn y Gymraeg, fyddai enw, sy'n gallu gwneud pethau gwallgof ac anarferol iawn. Ond mewn gwirionedd, felly falle mae'r llyfr yma yn fwy debyg i Alice in Wonderland na Harry Potter, achos mae'n fath o awrgylch breuddwydiol iawn amdano, a hefyd rhyw fath o elfen o metaffuglen hefyd, achos beth sy'n diddorol yw bod prif gymeriad y bachgen sy'n mynd i'r ysgol hudol yn gwybod fel pethau fod o'n gymeriad mewn stori, ac mae'n bosib i ymweld â storiau arall
i rywun sy'n byw yn yr academi Mr Blood, felly mae'n bosib mynd i storiau Mr Anderson, enghraifft. Ac tua diwedd y llyfr mae'r ffantasi lliwgar iawn yn troi'n fach diwyllach, ac mae diweddglo yn eitha drist, ac dwi'n cofio wrth wneud mi crio bob amser pan mae awdur ei hunan yn dangos yn y llyfr a dweud bod y stori'n dod i ben fel pob stori. Ac wedyn ti sylweddoli cafodd fi llyfr ei sgwennu yn ystod ail Ryfel Byd, ac falle fath o dihangfa oedd hynny oddi wrth reality go drist. Felly dyma'r tair llyfr fi, ac dwi'n gwybod os ydy amser ar gyfer rhigwm bach hefyd, neu... O, darllen y rhigwm, ie. Oce, iawn. Felly rhigwm gan yr awdur Iulian Twfin. Yn Nghymru mae pobl yn cyfrif geifr, ond yn y rhigwm hwn mae'n rhaid cyfrif hwyaid. A'r teitl yw Cyfrif Anodd. Felly, rhodiau tair hwyaden bach, tirion iawn ei gwedd. Du oedd un, gwyn oedd y llall, a doedd dim o'r trydedd. Pan ein hwydd ar hyd y ffordd, welsant dwy gydnabod. Un o lwyn, yr ail o lolfa, a'r drydedd o'r afon. A dyma un arall yn dod yn wen o glist i glist, mae'n hopian ac yn llamu'n llon, ond mae'r llall yn drist. Stefodd pawb i lawr ar fainc. Pan gwaciodd y nawfed, roedd 5 ohonom, nawr mae 8. Faint sydd yn y diwedd? Problem byrus iawn ydy, atebodd y drydedd. Desin gyntaf, eisi'n chweched, ac rwan dwi'n 7. Ac ar gweithio'r holl ymdrechion, daeth dim byd o'r cyfri. Felly, ei phant yn ôl adref, a'i pennau yn ei plu. Wow, ardderchog. Da iawn, Martha, Gwych, mae hwnna'n rhigwm ac yn bos i ni gyd, faint ohonon ni sydd yma, faint ohonon ni sydd ddim yma. Yn ola, gai droi at y ti Begotsiw i ddod â dy ddewisiadau di o'r iaith Basgeg, iaith sy'n cael ei siarad gan ti ar un nifer a ohonon ni sy'n siarad Cymraeg. A dim llawer ohonon ni'n siarad y ddwy, ond digwydd bod. Dyma ni yma heddiw, felly pa ddewisiadau sydd gen ti o Wlad y Basg? Wel, i ddechrau, diolch yn fawr am groesawu mawr cael gwahodd yma. Mae'n anodd dewis, a dweud a wir, fel ydych chi wedi dweud. Mae yna lot o stori yn rwan i gael ei gyhoeddi yn yr iaith Basgeg. Ond, yn 80au ar ôl marwolaeth Franco, a pan nes i cyrraedd i fyw yn Gwlad y Basg, oherwydd dwi'n dod o Wlad y Basg o reiddiol, ond o'n i'n byw yn Valencia. Felly, oedd gyda fi Basgeg fel mam iaith, ond o'n i wedi darllen mewn Basgeg, neu ysgrifennu mewn Basgeg. Felly, pan o'n i'n cyrraedd i Wlad y Basg, o'n i'n trio dechrau darllen. A nes i ffindio rai straeon o'n nhw'n diddorol iawn, a wedyn dwi wedi defnyddio nhw efo fe myfarwr, neu efo fe mab. Yn ar 80au, oedd e'n rili hawdd prynu popeth oedd e'n cael ei gyhoeddi mewn Basgeg, a dweud a wir. Oedd e'n posib prynu nhw i gyd, oherwydd o'n i ddim yn gyhoeddi lot. A dweud a wir, rwan, mae'n anhosib. So, dwi wedi dewis 2 llyfr o'r 80au, a maen nhw'n adnabyddus iawn yn Gwlad y Basg, siŵr o fod, da chi'n gallu ffindio nhw yn unrhyw ysgol neu mewn tŷ bobl. Un dwi'n licio lot yw un o'r enw Chan Fantasma mewn Basgeg, sef Chan a'r Esbryd Bach. Mae'n swnio fel llyfr ar gyfer blant bach, ond dyd e ddim. Mae'n y stori angyffredin, dwi'n meddwl. Mae'n deilio efo pwnciau anodd, a dweud a wir. Efallai efo pwnciau sydd ddim yn addas i blant, yn arbennig yn yr 80au ar ôl Franco. Oedd nhw'n pwnciau tipyn bach yn tabw mewn ffordd. Oherwydd maen nhw'n siarad am unigrwydd, am camdeallu,
am bethau fel na. Y stori yw bod ferch o'r enw Carmenchu yn colli ei rieni. So mae rhaid iddi chi mynd I fyw efo modryb. Ond does ddim gyda nhw berthynas dda o gwbl. So mae rhaid i'r ferch yma, Carmenchu, ffindio neu decmagu ffrind sydd ysbryd bach yma o'r enw Chen. So mae'r llyfr yn delio am pwnciau fel na, am unigrwydd, friendship sydd yn fantasy, blant sydd yn, fel Mafalda, sydd yn weld y byd oedolion yn rhywbeth anodd I deall. A hefyd, a ffordd mae'n cael ei ysgrifennu yn tipyn bach yn sych mewn ffordd. Dydy ddim yn meddwl o gwbl. Ond efallai, a hefyd, dydy'r awdurddes, Maria Sunlanda, dim yn trio roi bath o neges neis I chi o gwbl. Felly, dyma pan oedd yn apelio ta fi, a siŵr o bod o posib, dyma'r ffaith pam, oherwydd mae'n deilio fo materion fel na, dyma pan mae'n mor llwyddiannus mewn ffordd efo plant. Okay. A dyma'r un cynta. Wedyn, ar un nesaf yw llyfr o'r enw A Peiriant Trwsio Tristwch. A mae'n 11 storion neu wahanol, straeon wahanol gan Angel Lerchundi, sydd yn hefyd enw'r gawn yma, gan dyn o'r enw Angel Lerchundi. A maen nhw'n doniol iawn, maen nhw'n just y storion a ddweud a wir I darllen pam ti ddim yn teimlo'n hapus oherwydd maen nhw'n rhoi I ti isio byw y bywyd mewn ffordd. Maen nhw'n help mawr. So dyna'r 2 stori wel dwi'n hoff iawn ohonyn nhw oherwydd o'n nhw'n helpu fi pan o'n i'n ifanc, pan o'n i'n 20, o wedyn efo fy mab hefyd. Ac I orffen, dwi ddewis cyfres o'r enw Straeon Creilion o Wlad y Basg. Siŵr o fod oherwydd, I ddechrau mae gyda fi Straeon Creilion o Gymru, a dwi'n mwynhau nhw. Maen nhw wahanol. A'r un storion ma ddim mor ddoniol. Ond dwi wedi meddwl bod efallai mae'n syniad da cyfres ar gyfer storion mytholeg o wledydd wahanol fel India neu Cymru neu Llydaw neu De America. So mae'n bosib creu cyfres o storion fel na yn y Gymraeg neu yn Basgeg. So dyna'r ddewis fi. Diolch yn fawr iawn, fe gotw, straeon creulon o wahanol wledydd. Dyna fe wyt ti'n argymell nesaf. Diolch I chi gyd am y dewisiadau yn fanna. Helgad, gai droi at y ti I weld be ti'n neud o'r dewisiadau yna I gyd? Mae'n dangos bod hi'n her I bobl ffeindio teitlau da. Mae'n gymaint o ddewis weithiau. A hefyd mae'n anodd meddwl beth sydd yn gallu teithio o un wlad I wlad arall. Ond yn sicr, da ni wedi gweld yn fanna bod na lot fawr o bosibiliadau. Be di dymateb di i'r dewisiadau sydd wedi cael eu cynnig heddiw? Wel, yn y lle cyntaf, gai jyst dweud, dwi jyst wedi taro fi fan gan clywed I bawb, ti a Cari yw'r unig bobl o Gymru yn ymreiddiol ar panel, a mae bob un ohono ni yn siarad Cymraeg. A mae hynny, os ti ddim yn rigl, dwi ddim cweir yn gwybod beth ydy rigl I fod yn honest gyda chi. Ond mae'n anhygoel. Mae'n anhygoel I cael panel fel hwn I drafod yr holl deunis yn dod o'r byd. So hwn, mae'n teimlo tipyn bach fel alternative Eurovision I fi, a hyn o bryd. Gyda pawb I dod lan, gyda dynas gorau. Ond na, I troi yn ôl at y llyfrau. Wel, oedd na
bendant themau universal sydd wedi dod gyda bob un, am y pŵer o llyfrau, y pŵer o lluniau mewn llyfrau, bod lluniau yn siarad fel y iaith, bod mae antur yn bwysig, bod cael enghreifftiau o'r ble mae bobl yn gwahanol, anifeiliad yn bwysig. Mae'n bob wlad, mae yna rhyw anifeiliad neu cymeriad tipyn bach yn wonky felly sy'n dod lan. A hefyd barddoniaeth fel rhywbeth sy'n gallu teithio os mae'n cael ei trin gyda sgil a crefft yr addaswyr, dwi'n meddwl. So mae yna digon o themau, dwi'n meddwl, sy'n addas iawn. Dwi'n meddwl ambell o pethau yn just yn teithio yn syth, ond ambell o'r llyfrau yn gallu cynnig rhyw ffenest i'r byd ac i ddeall yr gwahaniaeth. A dwi'n meddwl yn y cyd-destun o Brexit, ble mae yna perygl bod ni'n eitha unig yma. Mae'n bwysig yna erioed felly bod bobl ifanc yn cael yr ffenest a cael y blasg, cael y teimlad. Mae yna lot fwy na just y llyfrau gyda llaw. Llyfrau anhygoel o dda o Loegr, dwi ddim moyn bychanu nhw, ond mae'n bwysig bod yna blas gwahanol. Dwi jyst wedi licio'r syniad o cael llyfrau heb geiriau fel Erian. Dwi'n wrth y modd gweld hwn, achos eto mae'r bob person sy'n darllen yn gwahanol, a dwi'n meddwl i deffro'r dychymyg yw'r purpose o ddarllen. A os mae llyfrau heb eiriau and deffro'r dychymyg, well, so be it, dwi'n meddwl. So mae yna llwyth o pethau i dewis. A dwi'n moyn galw'r panel yn ôl i roi cyngor i'r cyngor llyfrau am sut i gyfnogi. So falle byddwch chi'n cael galwad gan neu gynbo hir i ymuno ac i cael y drafodaeth, achos mae'n holl bwysig yr amrwyaeth, bod un y mamiaeth Gymraeg neu disgwyr yn y Gymraeg, bod nhw'n cael yr amrwyaeth, bod yna lot o pethau gwahanol, blas gwahanol, darlunio gwahanol yn cael eu cynnig i fod yna pelgar i bawb. Ac i gloi, dwi wedi bod mor diolchgar i gweld y nofelau graffig yma, achos dwi yn teimlo yn eitha cryf am yn arbennig i'r bechgyn. Mae hwn yn aml iawn y peth cyntaf mae nhw yn darllen ac yn gallu pontio i'r nofelau ac yn o blaen. So mae eisiau fod yn agored ac yn meddwl am llyfrau yna jyst fwy'r nofel swmpus o safon, achos ambell waith dwi'n meddwl mae'n bosib anghofio bod yna sawl darllenwyr gwahanol a ambell rhai felly yn cael eu colli os dyn ni ddim yn cofio i cynnig yr amrwyaeth. So hollol anhygoel, dwi'n wrth fy modd gwrando, a dwi wedi darganfod lot o pethau. Bydd ein, dilyn mae falfa ar Drindod nawr, dwi'n moyn gwybod fwy amdani hi, ac y llyfrau o'r basged, ac hefyd gai jyst dweud, mae hynny wedi cyflwyno gwlad enfawr, 4 iaith gwahanol at lan yn y gyflwyniad hwn. Anhygoel. So, just popeth drwy'r Gymraeg. Just gwych, wir. Diolch yn fawr iawn, Helgad, yn sicr cynnig amrywiaeth i bobl, a pobl ifanc a phlant, cynnig byd olwg drwy'r Gymraeg, derbyn bod yr iaith yn iaith lle da ni'n cyfieithu iddi hi, ond bod ni ddim jyst yn cyfieithu o un iaith i mewn i'r Gymraeg, ynde? Mae hwnna ar sylw ynglyn â'r nofelau graffeg yn sicr, da ni eisiau genres newydd yn y Gymraeg, ac pan mae yna gyfoeth mewn gwledydd eraill, waeth i ni fewnforio'r cyfoeth yna hefyd, a gweld sut mae'n diwydiant yn hynna'n yn tyfu o gwmpas hynny. Diolch fawr iawn i ti am y sylwadau yna. Ac i gloi rwan, mae yna her arall, felly, dych chi wedi dweud pa gyfrolau dych chi'n meddwl o'ch ieithoedd chi ddylai cael eu cyfieithu i'r Gymraeg, ond yma yn cyfnewid fel yn Cymru, da ni'n licio mynd
y ddwy ffordd. Da ni'n licio rhoi a da ni'n licio derbyn. Felly, i gloi, gai ofyn i bawb i ddeud yn fyr pa gyfrolau o'r Gymraeg ar gyfer y grwpiau oedran yma a bydden nhw'n hoffi gweld wedi i cyfieithu i un o'i ieithoedd nhw. I gychwyn, Mohini, gai felly ofyn i ti pa lyfr Cymraeg hoffet ti weld wedi cyfieithu i un o ieithoedd India? Diolch Ellen, diolch Helgar, Cari, and diolch eto am fy ngwahodd a gadael i mi siarad, rwy'n mwynhau cymryd rhan yn y sesiwn. Wel, ddim pwyntiau i ddifalu pa ddeitl dwi'n mynd i'w ddewis. Hwn yw hwn, wrth gwrs. Mae'r darlunydd Valerian gyda ni hefyd. Dwi'n meddwl byddai'r Mabinogi yn cael ei garu gan bawb yn India, felly hoffwn ei gyfieithu o'r Gymraeg i Hindi un diwrnod, croesi'r bysedd. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Mohini. A Begotsiw, gai droi at y ti, pa lyfr neu lyfrau hoffet ti weld yn symud o Gymraeg mewn i Basgeg? Mute, ti ar y mute. Yeah, sorry. Yeah. Cefres Rala Rwdins wrth gwrs gan Anghala Thomas. Dwi'n licio fe a llyfrau i gyd. A fe mab hefyd. O'n i'n arfer darllen llyfr yma i fe mab. O'n i'n darllen pisien mewn Gymraeg a wedi'n cyfieithu'r Basgeg. A bob nos oedd e'n gofyn i fi, dwi eisiau stori Sorginia Chiquia, grachod bach mewn ffordd. Bob tro, oherwydd maen nhw'n doniol, maen nhw'n weld problemau a bethau o safpwynt wahanol. So mae o'n licio y stori yn Rala Rwdins, a swn i'n licio weld nhw mewn Basgeg hefyd yma, a grachod yn rhan o'r traddodiad ni, a mae grachod neu Sorginia yn swnio'n dda, maen nhw'n neis, maen nhw'n dda. A dyma pam, dwi'n meddwl mae'n gallu weithio'n dda iawn yma mewn Basgeg. A hefyd dwi'n fan song Anghala Thomas. Ardderchog Begotsiw. Dewi Stella. Dwi'n golli chi, dwi'n meddwl. Mae'r gwrachod yn bositif iawn ynglyn ni yn Mabinogi Blant i Hindi. Walter, beth ydy dy ddewis di? Dwi'n mynd i ategu dewis Mohini, dwi wedi gwir, achos dwi wedi darllen llyfr 400 y Mabinogi gan Sian Lewis a Valerian Leblon i fy mhlant, ac mae wedi bod yn agoriad llygad iddyn nhw ac i fi hefyd, a dwi'n meddwl bod y math yma o lenyddiaeth yn gallu gosod hanes a diwylliant cenedl ar platfform ryngwladol yn arbennig o dda. A da ni'n trafod lot am rhoi Cymru ar y map, a dwi'n meddwl trwy cyflwyno math yma o lenyddiaeth i bobl ifanc trwy iaith Sbaeneg yn yr achos yma, so hynny yn codi ymwybyddiaeth ymhlith miliynau o bobl ifanc am pa mor gyfoethog ydy Cymru a'i diwylliant. Diolch yn fawr iawn, Walter. Wel, Valerian, cyn i fi droi at y ti wedi cael 2 argymhelliad yn barod, un i Sbaeneg ac un i Hindi, hefo dy lyfr di, efo Sian Lewis yma na. Ond be di dy syniad di o ran llyfr o Gymraeg i iaith arall? Diolch yn fawr, Walter a Mohini, am dewis y llyfr yna. Mae geiriau Sian yn hyfryd. Mae wedi bod yn pleser gweithio ar y llyfr yna. Felly, dwi wedi dewis, mae tipyn o pethau rili da sy'n cael ei cyhoeddi yn Gymru, a dwi wedi dewis y Pedwarydd Dindoedd gan Llew Jones, gyda'r lluniau Doris Sparks. Dwi'n meddwl mae'r stori yn bendigedig, oherwydd mae'n yn y traddodiad Cristnogol, mae'n gallu siarad i llawer o bobl tu allan o Gymru, a hefyd pobl sydd ddim yn Cristnogol, dydy e ddim yn stori y Beibl, mae'n stori gwreiddiol gan Llew Jones. A mae'r lluniau Dori yn hyfryd,
dydy e ddim yn llyfr tymorol iawn, mae mwy amser dolyg, ond dwi'n teimlo mae'n stori universal iawn. Felly dyna pam nes i dewis hwn. Ydy, a wedi ddarlunio'n hyfryd, fel ti'n deud. Diolch yn fawr iawn. Ac i gloi, gawn ni droi at y ti, Marta, i weld pa lyfrau neu pa lyfr Cymraeg ar gyfer y grŵp oedran plant neu bobl ifanc a bydde ti am weld wedi gyfieithu i'r Pwyleg? Wel, mae Mabinogi eisoes wedi cael ei gyfieithu. Diolch beth. I Bwyleg. Wel, ti wedi sôn am y ffaith bod un llyfr yn mynd i cael ei gyhoeddi yn fuan iawn yn Gwlad Pwyl, sef y llyfr Glas Nebo, gan Manon Steffan Ross. Ac, wel, mae'n gwirionedd hapad amwain mae'r ffaith ges i gyfle i gyfieithu'r llyfr yma i Bwyleg, ond roedd hi'n bleser, ac dwi'n ddim yn siŵr a fyddai pobl yn gweld y llyfr yma fel llyfr ar gyfer oedolion neu pobl ifanc, achos mae dau lais yn y llyfr yn amlwg. Ond gawn ni weld a fydd yn apelio at bobl ifanc yn Gwlad Pwyl hefyd. Ac wedi ychwanegu lot o olnodiadau a dweud y gwir yn esbonio y cefndir llenyddol sydd yn y llyfr, achos mae lot o cyfeiriadau at T.H. Parry Williams ac ati. Felly, roeddwn ni'n gobeithio bydd pobl yn ddiddori yn llenyddiaeth Cymraeg trwy'r olnodiadau hefyd, a falle bydd mwy o ofyn am gyfieithu pethau o Gymraeg i Bwyleg. A hoffwn ychwanegu, Marta, pa mor falch ydyn ni bod ti wedi cyfieithu Llyfr Glas Nebo a y bydd y cyfieithiad yn cael ei gyhoeddi gan y wasg Pawsa o'r Wlad Pwyl. A hefyd bod wedi derbyn grant cyfieithu gan ein cronfa cyfieithu ni gyda'r gyfnewid fel Lyn. Ydyn ni 2 rownd o geisiadau i'r gronfa bob blwyddyn. A mae'r un nesaf yn cael mis Rhagfyr. Felly, fi'n gobeithio'n arw bydd rhai o'r awgrymiadau chi wedi cyflwyno heddi yn troi mewn i geisiadau i'r gronfa yn y dyfodol. Ie, llongyfarchiadau, diolch yn fawr iawn, Marta, am wneud y gwaith ymarferol o gyfieithu llenyddiaeth o Gymru i'w gyhoeddi mewn ieithoedd eraill. Gai ddiolch yn fawr iawn i bawb am gymryd rhan heddiw, fel dwedodd Helgard. Dyn ni wedi cynnal panel o 4 ban byd yn Gymraeg, cadw at rheol iaith Gymraeg yr Eisteddfod, a gobeithio wedi cael trafodaeth ddiddorol, eangfrydig, yn llawn syniadau ar sut y gallen ni fod yn dod â llenyddiaeth a llyfrau o wledydd ac o ieithoedd eraill i gyfoethogi y sîn sydd gennym ni yma yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am gymryd rhan, a os oes gennych chi unrhyw sylwadau, danfonwch nhw ata ni, defnyddiwch dulliau cyfathrebu, platforms cymdeithasol, popeth. A diolch yn fawr iawn i bawb am gymryd rhan heddiw. A mwynhewch weddill yr ha, cadwch yn saff, a gobeithio welwn ni'n gilydd wyneb yn wyneb cyn bo hir. Diolch yn fawr. Hwyl. Diolch i chi. Diolch yn fawr.